Amis jeunes, amis de la Fada, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée, Tous à la Fada. C'est l'heure de Tous à la Fada. Aujourd'hui, nous allons parler des fausses informations. Tous à la Fada que vous recevez sur les ondes des radios partenaires du Studio Kalangou. La Fada est installée aujourd'hui à Niamey au siège du Conseil régional des jeunes de Niamey. Le thème du jour, les jeunes face aux fausses informations, comment éviter la propagation. Le phénomène mondial, la propagation des fausses infos n'épargne pas le Niger où la désinformation s'observe sous toutes ses formes : mensonges, calomnies, fausses attributions de citations, photos sorties de leur contexte et bien d'autres. Des contenus sont fabriqués par des groupes d'intérêt partisans qui les relaient en masse sur Internet à l'aide des robots, des algorithmes programmés, mais aussi par des individus agissant par divertissement, malveillance ou appât du gain. Rédigés le plus souvent en français et beaucoup sont ensuite traduits en langue nationale, puis envoyés dans des groupes WhatsApp. Bouche à l'oreille, borey mo ma ga maa ra i ga fahamandi care se. Wo-din se no hunkuna iri faada, iri na care sambu iri ka furtajey wane fuuma do. Zama Ɲamay wane i do no iri ka hunkuna ga du ga salaŋ ga bay Ɲamay furtajey boŋ mate no i ga te kaŋ ga naŋ i ma tangam nda taari-taari laabaarey din kaŋ i goono ga wallafi nda daaru taaro boŋ. Wo-ne mo ga se no iri na care sambu ga ka neewo. Tous à la Fada, boro kulu ga bay manti kala minti 30 no iri ga salaŋ ga yeeti care me ra, boro fo ga kande nga bayra, boro ma kande nga bayra, iri ma tonton, iri ma te portrait, iri ma te musique nda chronique nda haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Da araŋ soola, iri ma furo bato ra. Araŋ soola, alfaga, ni no iri ga sintin nda. Ci iri se mate ga ti ni maa? Mate war go, mate war hiire, iri Kalangu wane corey. Voilà, ay saabu. May ti ni maa? Ay maa ga ti Isufu, i ga ay ce Mamudu Bukari. Mamudu Bukari, iri ka faada, iri goono ga salaŋ mo haŋ kaŋ ga ti taari-taari laabaarey kaŋ i ga zaban nda daaru taaro boŋ, zaamaani sisirey boŋ, ma ga maa ra. Hari yaŋ no kaŋ araŋ ga bay kaŋ hunkuna i goono ga baa gumo, i goono ga du darza mo boŋ. To, wa salaŋ iri se hunkuna, Ɲamay kwaara ra mate cine no misaali wo din go no nda? To, tangarey din nda sanni seeney din nda heeni-heeney din, ngey no go no hunkuna kaŋ furtajey, ngey no ga ti danga couche hina baney. Furtajey no ga ti hina baney kaŋ go ga hayey din sambu ga dake beene, ga sambu ga daŋ ne, ga fatta ne. Zama furtajey iri ba da hay kulu kaŋ go no. Niger wo me nda me ra, kanandi 100 ra, iri ga to iri ga kanandi 70. Yaadin ga hari kayna fo da a ka, hala araŋ koy ga mo ɲaku, a ga to furtaji 100,000 kaŋ ga hin ga du a. Yaadin no, ça veut dire que taari laabaarey, laabaarey kaŋ borey go dabu ga ka ngey tanjay ga, a go no Ɲamay kwaaro ra, furtajey mo no a goono ga taabandi, ngey mo no goono ga a te. Gumo. Yaadin no, Mamudu, ay saabu ni se. Hajiya, Hajiya, may ga ti ni maa? Ay maa ga ti Farida Alexandre. Ok, Farida, araŋ mo, ifo ga ti araŋ goy, araŋ wo cyber gardien no, araŋ wo furtaji day no kaŋ ga faham nda zaamaani naaniyaŋ jinay wo numérique wo, wala mo mate no? Iri wo furtaji no kaŋ go ga ceeci ga faham nda zaamaani sisirey, zama boro si hin ga faham nda a kulu gaba daya. Sohõ da iri hangan Mamudu se, a go ga fahamandi iri se kaŋ a go no, furtajey mo no go a ra, ngey mo no ba taali fo ka i boŋ no a ga jin ga kaŋ jina. Hunkuna araŋ ga hin ga fahamandi iri se, quelle est l'origine de la situation, surtout chez nous les jeunes, man no hayo fun iri se? Taari-taari laabaarey wo kaŋ iri ga zaban wo, man no a fun? Ay wo, ay ga hin ga ne kaŋ borey kaŋ ga taari-taari laabaarey say kwaara ra, ngey wo lakkal kanay day no si kaanu i se. Saba ka sina kaŋ go iri care gama ra, nga no si kaanu i se. Nga se no i ga message cindey samba, ngey ma du ga borey boŋey fay. Day ifo no i go ga du a ra? Hunkuna da iri nda Farida yaŋ wo, ifo no bora ga du a ra? Farida no na Habibu wo, Habibu no na Farida wo, da iri yaŋ ifo no bora ga du? Ifo se kaŋ i go ga a te? Boro fo no goono g'i bana ganda-ganda, wala mate? To, ay wo, ay bayyaŋ ra, nga bumbo ay si bay ga boori. Afa wo kaŋ ay ga bay, lakkal kanay, boro yaŋ go no, i baafuna ra day no, i ma di lakkal kana ba gumo din a si kaanu i se. Wo-din wo ay ga bay a ga. Mais le fait que i ga ne i go g'i bana, ay mo ma ga maa ra, ma ga maa si boori. Ma ga maa ra boro fooyaŋ ga ne i g'i bana no, i ma fitiney din te. Yaadin no. Fitina wo si boori. Fitina si boori boro kulu se. Salaamu alaykum, chef. Alaykum salaam. Mate no ni maa? Ay maayo no ga ti Musa Sumana. Moussa Soumana, dites-nous aujourd'hui quel est l'apport des jeunes dans la lutte contre les fausses informations. Kookari fo dumi no ni nin boŋ, Musa, ni go no ga kande kaŋ ga naŋ ma ga ma, i ne, a te ya-cine, a te ya-cine, wiiza, wiiza. Ifo dumi no go ga te kaŋ ga naŋ a ma ban, wala mo iri ma tangam? Parce que haŋ kaŋ si ban, moota tunandi. Kookaro kaŋ iri jeunes ga hin ga te day ga ti, il faut que iri ma care boŋ feeri. Borey kaŋ yaŋ gonda bayray sanni wane yaŋ boŋ, kaŋ ga taari-taari laabaarey wo ganji. Il faut que iri ma care boŋ feeri. Il faut que iri ma care boŋ feeri. Borey kaŋ yaŋ sinda bayray din, iri ma si bayra gaayi iri hinne se. Iri ma fahamandi i se kaŋ danga iri ma care boŋ fay-fayyaŋ wo, hay kulu no a si hanse iri laabo se, a si kande iri se gomni kulu. Yaadin ga, a ga hima nda no iri kulu iri ma kay ga guna, ifo no i ga ne a se, laabo jina. Laabo, haŋ kaŋ si kande laabo se division ya-cine. Il faut que borey, waati kulu borey ma te afolloŋ kaŋ ga naŋ, parce que da lakkal kanay go no, nga no laabo ga koy nda jina. Da lakkal kanay si no, a si koy nda jina. Da lakkal kanay si no, laabo a si koy nda jina ba kayna. Ni wo, ni do hara, hunkuna, ni ga hin ga deede ay se, da ni do ni ga boro fo boŋ feeri kaŋ ni ceeci ga taari laabaari fo zaban. Zama manti teeyaŋo ga ti sanda bo. Da ni na te da a goro ni kamba ra, a te day ni sanda me. Amma ma te, ma samba ay se, ay samba Mamudu se, Mamudu samba Farida se, Farida samba Sakis se, Sakis samba Musa se. Sohõ hunkuna nga day no a go day ga koy. Da a to boro yaŋ do binde ngey wo si a day, ni si ba day ni ma cimo ci iri se no. Cimi day no wo-ne. Mate no ni go ga te kaŋ ga naŋ i ma borey boŋey feeri, i ma a gaayi, a ma si zaban? To, lallay ay wo ay ga bay kaŋ ay doona ga boro boobo boŋ feeri wo-ne wo fonda ra. Parce que han fooyaŋ boro fooyaŋ da i du laabaari WhatsApp boŋ, saadin da i ga a sambu groupe yaŋ ra. Donc, ay ga koy groupo ra day hangan. Han fooyaŋ hari yaŋ no kaŋ za ni guna ni ga bay kaŋ manti laabo ra no a te, nangu fo no a te, mais i na sambu i ne laabo ra no a te. Donc, ay ga sambu ay lokaco, ay ma fahamandi i se kaŋ wo-ne wo kaŋ araŋ go ga di, manti ba iri Niger laabo ra no a te, nangu fo no a te, yaadin ga manti cimi no. Encore da araŋ du laabaari, manti za boro du laabaari no ni ga a samba. Ni ga kay ga hangan no jina, est-ce que laabaaro wo cimi wane no? Koyne ba da cimi wane no, ni ma laasaabu koyne, est-ce que laabaaro wo d'ay na samba borey se, est-ce que a si borey boŋey fay? Da a ga borey boŋey fay, a ga boori bumbo ni ma a gaayi ni boŋ se, ni ma si a samba. Boro yaŋ mo i ga di kaŋ taari, taari, ruubu ma ga se day no i na Musa te conseiller ministre fo se, da i haw ni ga, ga ni no darza kaŋ si ni se. Da i haw ay ga taali no, a si boori. A si boori. Parce que boro yaŋ ga hin ga miila kaŋ ay go ga goyo din te, alors que ay si ga goyo te. Yaadin ga a mana te. Ok. A boori, a boori day no. Amis jeunes, amis de la fada, iri ga konda iri wane faakaara da jina. Faisons une courte pause pour suivre le portrait de l'émission Tous à la fada, qui met toujours un jeune en lumière. Furtaji fo day no i ga cabe kookaro nda gaakasina da nga wane kambe kookaro kaŋ duma a goono ga te, kaŋ ga naŋ furtaji jarey ma di ga dondon ngey mo ma si goro kambe koli. Iri ma hangan portrait se, iri ma ye ga care kubay koyne faada ra. C'est à la foire des femmes transformatrices de Birnin Gaure que nous avons rencontré la jeune Firdausi, toute souriante devant son stand, attirant les visiteurs à venir jeter un coup d'œil sur ses créations. Âgée tout juste de 17 ans, la jeune fille est en classe de troisième, mais cela ne l'empêche pas de trouver du temps pour rassembler des morceaux de planches, des clous et tout le matériel qu'il faut pour fabriquer des meubles de jeu en miniature pour enfants. Comment l'a-t-elle appris ? Elle nous répond. Je vends des jeux d'enfants, des décorations comme des ensembles de chambres, des lits et autres objets. Mon père, menuisier et soudeur, m'a transmis ce métier. Je vends mes produits à la porte de ma maison. Les enfants achètent ainsi que les parents. Le prix du complet est de 3750. Des difficultés ou des défis, la jeune fille n'en rencontre pas, car elle a l'aide de ses proches. Les matériaux de travail, elle sait où s'en procurer et tire, dit-elle, son épingle du jeu. J'achète mes matériaux sur le marché. Mon père m'aide financièrement pour acheter ces matériaux. Après avoir fabriqué et vendu mes produits, je donne les bénéfices à ma mère pour me les gérer. Je gagne vraiment beaucoup. Son père Massaoudou, menuisier et soudeur, qui l'accompagne, c'est avec une immense fierté qu'il apprécie le travail de sa fille. C'est ma fille, elle a hérité de ça. C'était moi qui le faisais avant et je leur ai laissé la place. C'est pas seulement le travail qu'elles savent faire, elles font la soudure aussi. C'est elle qui a choisi ce travail parce que avant de venir, nous avons eu la permission de leur administration. Et maintenant, il y a même ses sœurs et frères qui savent le faire, le travail de menuisier. Et ils ont de l'apprentissage. Sa présence à la foire de Birnin Gaure a suscité l'intérêt de plusieurs parents qui lui demandent de revenir former leurs enfants pendant les vacances. Merci beaucoup. C'était là le portrait de l'émission Tous à la Fada. Et j'espère que vous avez bien aimé. On revient à la Fada après ce portrait. Nous allons poursuivre notre émission avec les jeunes de la capitale Niamey, parce que iri fonga no araŋ se kaŋ hunkuna iri si kala Ɲamay furtajey fu ma do. Ne wo ni na care margu. Iri ne iri ma ka ga di Ɲamay furtajey mo, kookari fo dumi nda kookari fo dumi no i goono ga te, haŋ kaŋ ga ti i ma taari taari laabaarey din, i m'i kosaray, i ma si zaban. Borey kaŋ goono ga te mo, i ma bora lakkalo candi, filaano ne kaŋ ni go te si ga boori. Ifo no to taari? Mamudu, ni ga ne iri ye ka bo. Donnez-nous des exemples d'actions que vous avez eu à mener, vous personnellement, dans le cadre de la lutte contre les les fausses informations et autres. Donc, dans le cadre de la lutte contre la désinformation, moi personnellement ici, j'ai eu à suivre plusieurs formations des formateurs dans la désinformation. J'ai suivi une formation avec le DW, Deutsche Welle, le Midi Demi Info, où nous avons été sur le terrain pour relayer en tout cas le message voulu et par tout jeune, par tout celui qui veut l'avancée de son pays, de sa nation, de sa société, de sa communauté et de sa famille. Et au-delà de ça, les discussions qui se font sur les plateformes, n'importe lesquelles, qu'ils soient Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Telegram, kay, partout où il y a une idée de désinformation, où il y a un sujet de désinformation, nous, nous sommes en train de combattre à ferme volonté. Même dans les discussions, dans les fadas, dans les quartiers, dans les structures, partout, qu'il soit dans l'administration, à l'école, avec les scolaires, avec les étudiants, à la fac, dans les amphis, partout, nous sommes en train de nous mettre vraiment debout pour combattre cette idéologie de désinformation où un groupuscule de personnes s'installe pour chercher la merde, pour semer le trouble à l'ordre public. Nous, nous nous sommes donnés corps et âme avec ferme volonté. Si aujourd'hui Kalangou se met dans cette bataille pour combattre la désinformation, je pense bien que s'ils peuvent avoir un engagé debout, ça ne peut qu'être à mon niveau. Parce que j'ai horreur à la désinformation, j'ai horreur au mensonge. Musa, day da iri se la dernière fois, anecdote ize kayna fo, boro fo kaŋ sintin ga koy nga ma taari taari laabaari zaban kaŋ ni ga kak. Day da iri se iri ma bay kaŋ wallahi ni tangamo cimi sanni no fa. A mana gay. To. Bi fo ra, wala ay ma ne bi da no, kura ra iri go faakaaray. A ka a ne, non, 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 talka day no di bone kwaaro ra, talka day no di bone. Haŋ kaŋ ni mana di, ni mana seeda, nga no boro fo sambu. Bora ga koy hunkuna zamano kaŋ ra iri go, tirayzo kaŋ go ni kambe ra, ay cora, ay ga hin ga sambu, ay ma falsifier. Ifo ga ti falsification wo? Hantumey kaŋ ni te, ay ga hin ga hari yaŋ ka a ra, ay ma hari yaŋ tonton a ra, ay ma sambu, ay ma dake. Ga haw ay ga. Ga haw ni ga. Boro fo kaŋ go nangu mooro, kaŋ si ni bay, a si ay bay, a si a cimandi. A ga yadda. Da a na cimandi, boro marje ga no haya ga to. Annasaarey no ne bukku no lie. Wo kaŋ ni di day no ni ga yadda me. Wo kaŋ ni di day no ni ga yadda. Hasaro te wala a mana te? Yaadin ga, iri ma daŋ iri boŋey ra kaŋ iri furo tajey, hayo wo iri ga te a safaro, iri no ga a boŋ zaada, iri no ga a gaayi, mate kaŋ a hima nda hay kulu kaŋ ga ti turga taalam da ka. Danga deedandi no kaŋ no ni ne, Musa, i ne ni no me conseiller ministre wane. Gomni no. Amma kaŋ manti yaadin no, boro fo ga yarda ga ne, o, yaadin no. Araŋ ga te handu hinza araŋ mana di care, hey, a ga ne, hey, conseiller, monsieur le conseiller, kande ay se bon de sanso de. To, mate no? Ay no ay ba, nin no, nin ga du a, ay no ay ba. Wala i ma ne, nin no go ministro ce fatey ra, nin no ga te a protocole, nin no ga te ya-cine. Kande me iri ma fay me. Filaana, man, ay no ay ba. Bifo da i mana fatta ga ne kala Burkina président wo, a na filaana te ministre, a na filaana nommé, a na filaana nommé. Bora no fatta, a na nga tira te, a na cachet daŋ haya kulu. Boro duma sohõ da wo kaŋ fari da no. Ifo no bora ga du a ra? Nga wo, manti a na président wo réputation wo sara. Da na bora, da na maayo sara, mate kaŋ labiizey ga ba ra da, wala mate kaŋ Afrique furtayey ga ba ra da. Da i ne, ya-cine no a go ga te, a mana kamaata ga boro wey din sambu ga te ya-cine. Encore que da a na te mo da, manti taalu no me. Manti Africain day no. Afrique wo se day a go ga tangam me. A go ga ma Afrique wo se doori me. Da ni manti taali no, amma kaŋ manti yaadin no, et puis manti fonda kaŋ a kamaata ga boŋ zaada no a na te. Yaadin ga, haawayri no me, a mana te me. Yaadin ga, iri ma gaayi noodin, iri ma si kuukandi. Mamudu, iri ma gaayi noodin, iri ma si kuukandi. Farida, iri ga ka ni ga. Maintenant, iri hangan ni se sohõ da ni go ga ne kaŋ a go no day no, les gens, ils font ça, il y en a, c'est vraiment kaŋ ga naŋ borey ma si ma kaani i se day no i go ga te, borey ma yanje, lakkal kanay no i si ba. Farida, qu'est-ce qui peut bloquer l'engagement de la lutte contre la diffusion des fausses informations? L'engagement des jeunes. Ifo no ga hin ga furtajey naŋ i ma décourager, iri wo si hin yaadin wo a beeri nda iri wo, naŋ iri ma fulansam. Ifo no ga hin g'i décourager? Wala ifo no g'i décourager? Ay wo diyaŋo ga, haŋ kaŋ ga naŋ furtajey ma décourager ga ti d'i si ga du gaayaŋ. Zama hay kulu kaŋ ni ga te réseaux sociaux boŋ, me ga no ni ga a te nd'a, wala mo da ni go ga lutter kaŋ ga naŋ lakkal kanay ma ka, kulu boro yaŋ ni sanney ra no i ga ye ga taali ceeci, ga ye ga turu ga taalam, ga ni daŋ kambe. État si ni encourager, araŋ da care gama mo jeunes, araŋ mana care di. Da araŋ si ga care di, araŋ haywa si te. Araŋ lutte si te. Bonzayaŋo si te. Da manti day araŋ na care di no, araŋ créer, araŋ jeunes gama ra, réseau ya-cine, wala groupe yaŋ kaŋ wo-din hinne ma ga se no a go. Sanga day iri cyber gardien groupe wo. Amma mate kaŋ information wo go, fausse information i go g'i say-say da kwaara ra, iri Iri si ba gumo, iri si ga du gaayaŋ mo gumo. Da i go ga jonney ga, kulu i ga hin ga ceeci ga wo-din boŋ za. Ni kaŋ ni boŋ bo, araŋ cyber gardien, ifo no araŋ go ga te? To, iri wo cyber gardieney day, association no kaŋ ga goy réseaux sociaux boŋ. Ma ze cyber gardiennage no iri ga te. Da iri di information kaŋ go sisirey boŋ, kaŋ manti yaadin no, iri ga ceeci ga fahamandi borey se kaŋ manti yaadin no. Wo kaŋ iri di mo kaŋ iri si bay cimi no, wala taari no, iri ga ye ga koy ga ceeci ga bay, ga source ceeci ga bay hala sanno wo kaŋ i ci cimi no wala taari no. Da cimi no, da a si boori, ma ze da a ga yanje créer borey se, iri ga ceeci ga bay mate kaŋ iri ga te ga borey sensibiliser, i ma ngey lakkaley kanandi kaŋ ga naŋ yanja ma si to nda jina. Comment comptez-vous relever vraiment les défis? Ni di sonda, ils ont vraiment dressé des défis. Boro ne ba ni ce fooyaŋ, ba araŋ gonda kookari, araŋ gonda courage, i si araŋ gaakasinay. Comment comptez-vous vraiment relever les défis de la propagation des fausses informations à Niamey? La première des choses, c'est vraiment l'engagement, la détermination des jeunes à lutter contre ces fléaux-là. Surtout nous, les cybergardiens, on est 150 personnes à travers le Niger. Donc, nous faisons la veille sur les réseaux sociaux. À chaque fois, za iri di information kaŋ manti cimi wane no, iri ga ceeci ga borey fahamandi kaŋ cette information, c'est vraiment manti cimi sanni no kaŋ bora wo go ga te. Da sanni mo no kaŋ bora te kaŋ ga borey boŋey fay ga ka care ga, iri ga fahamandi borey se kaŋ manti yaadin no. Araŋ gonda dooni kaŋ araŋ ga daŋ wala iri ma suuban iri boŋ se? Awa, suuban araŋ boŋ se. Ok, donc on va écouter Team Maninka, c'est des jeunes de Tahoua qui ont chanté Zarma Borey. Mate fu, mate kwaara, baani samay, mate windo baano, baani samay, mate zankey go da, baani samay. Voilà, ni di a wala. Voilà, c'est ça, on va écouter à la fada, après on se retrouve. C'était la team Maninka, les jeunes de Tahoua qui ont chanté Zarma Borey. Iri ma ye ga koyne ga ka ga care kubay faada ra, faada kaŋ n'iri margu iri ka neewo furtajey, Ɲamay furtajey wane fuma do. Neewo no iri goono ga faakaaray nda mate no furtajey ga te kaŋ ga naŋ i ma tangam nda taari-taari laabaarey kaŋ i goono ga zaban zamani sisirey boŋ. Iri faada, iri ga ba ga banandi, amma hala iri ga ban, faakaaray ize fooyaŋ go no kaŋ iri ga care hã, hããyaŋ izey mana ban bo. Mamudu, ni soola? A to, sanno ban, da soolante no ni go, iri ma furo bato ra. Maintenant, wo kaŋ ay wo ga ba ay ma bay, qui doit vraiment s'impliquer pour finir avec les fausses informations, la propagation des fausses informations ? Parce qu'on a écouté Farida, elle a vraiment dit les soucis, Moussa compléter kayna fo, ni mo iri ga ba ni ma, qui doit s'impliquer réellement ? May no hima ga nga boŋ daŋ? Merci pour cette question combien de fois pertinente et importante à mes yeux. Je tiens beaucoup plus à cette question posée, monsieur Abibou. Pour combattre cette désinformation, je pense bien qu'au premier rang, il y a les jeunes. Je mets toujours l'action des jeunes au devant de toute action. Parce que nous sommes une couche très vulnérable, extrêmement vulnérable face à tout, tous les sujets aujourd'hui d'actualité du monde entier. Au Niger, les jeunes sont les plus. Habibu, da siyaasa tunu, boro kulu no i si daŋ jine ga konda ga neera ga yanda ga yankar ga cin mutunci ga wulakanci. Kala furtajey. Yaadin no. Hay kulu kaŋ tunu Niger laabo wo ra, waani-waani Ɲamay laabo wo ra, boro kulu kaŋ na nga kungiya feeri, wallahi kaŋ ti Irkoy ma, furtajey day no a ga ceeci. Ize nda hawayze nda famille coro, Farida na nga kungiya feeri, ay corey ga ka ga di ay se, hunkuna ay ga ba ga te coordinatrice ya-cine no, i ga koy, i ga koba a se, i ga hinji feeri. Habibu, ni ga tun ni ne ni cabinet feeri, ni cabinet d'expertise en communication ne. Ay corey ga ka ga di ay se, da araŋ mana di ay se, may no? A to, Irkoy ma no. Musa ga tun a ne, a tunu wuka, hunkuna ay mo binde, windi beeri no ay feeri kaŋ restauration no, prestation no. May no go ga leebu? Furtajey no. Furtajey no kamaata ga bare jine combat wo-ne ra. Da furtajey ka, nga ga no araŋ kaŋ ga ti iri corey mediyey. Zama hunkuna hay kulu kaŋ no i ga ba, iri wane hangasinay, iri wane ɲayzey, iri wane baabey da iri ɲaaka-fo-siney kaŋ go hala Bilma nda Tamarasete nda Dirkun nda Manga Jaado, Ayaru, Njinjimi. Hunkuna, da i ga ba, ifo no i ga ne a se binde, sijira wo ma to i do, kala da araŋ. Yaadin no. Da araŋ mana sinji sijira ra, i si to, boro yaŋ go no, nangu kaŋ i go, i sinda réseau. Amma radio, nangu kulu kaŋ ni furo hunkuna, radio go no. Bora ga hangan. Kala Kabalewa fa, iri émission, kala Kabalewa. To, maame, nangu kulu. Yaadin ga, ihinkanta, les deuxièmes à s'intéresser, à être au devant de cette ligne, c'est vous, les amis des médias. Radio communautaire. En troisième position, c'est les influenceurs, tels que nos amis de, comment ça s'appelle ? Les cybergardiens. Les cybergardiens. Ouais. En quatrième position, c'est les leaders d'opinion. Ok. Les chefs coutumiers, les leaders religieux. Parce que dans toute haine, dans toute propagande, danga boŋ futay kulu kaŋ ra araŋ ga ma i ne, wa ye dottijey do. Koy dottijey do ba. Wa ye limam do, wa ye maygari do, wa ye chef de quartier do, wa ye filaana do, wa koy filaana do. Parce que hari yaŋ go no kaŋ gomnato din nga bumbo da a ga ba ma haya bonza da, doole kala da i n'i daŋ. Cinquième position, may no kamaata ga ka, c'est-à-dire les autorités administratives par localité, par commune, par représentation. Au plus haut sommet, on met les autorités administratives, l'État au plus haut sommet pour combattre la désinformation. Voilà ceux qui peuvent s'investir vraiment pour que i ma daŋ stop. Na a ban. A ban. Hala day manti yaadin. To kulu wallahi, ne da porto me Habibu iri si koy. Iri si to nangu kulu. Irkoy ma te hanno. Amin summa amin. Farida, peut-on finir avec les fausses informations de manière définitive? I ma ne nga day ne a ban, taari, taari laabaari wo ban laabo ra. Éducation des réseaux sociaux, hayey din kaŋ kamaata, réseaux sociaux harkey din, i hima ga inclure iri éducation scolaire ra. Zankey ma faham nd'a za ganda, za primaire i hima ga daŋ éducation scolaire ra, kaŋ ga naŋ i ma tun nd'a. Da i di, i si hin ga i tromper réseaux sociaux boŋ, da cimi no, da taari no, i ga bay ngey boŋ se. I ga bay haŋ kaŋ ngey ga hin ga samba, i ga bay haŋ kaŋ ngey mana hima ga samba. Da i hin ga wo-din te, kulu i ga hin ga fausse information gaayi. Fausse information gaayi. Zama i go ga borey zamba no. Boro cindo si bay se no, da i di fausse information i ga a samba. Mais da ni ga bay, ifo se ni ga a samba? Musa, boro ne, boro kaŋ borey kaŋ yaŋ hima kambe daŋ. Boro ci kaŋ a ga hin ga ban. Question follonka no ay ga ne, a ga hin ga ban. Ay diyaŋo ga taari laabaarey wo a ma ban yaŋo a gonda gaabi. Zama ifo se? Danga nangu no kaŋ boro kulu no ga nga funday baayo te. Ni go nangu kaŋ ni go di kaŋ boro kulu si ga di nin, boro kulu si maanu nin. Bora ga hin ga goro fu ra hunkuna, a ma sanni te, a ma ne Ɲamay no nga na te, alors que bora go hala États-Unis. Yaadin ga da manti hayo no i du kaŋ ga zaamaani sisirey bumbo hawzu, kaŋ ga naŋ directement za bora na haya te, haya ma a me ga fatta care banda ga cabe kaŋ haya wo nango kaŋ i na te neeya. Wo-din ga boro ga ne kaŋ a ga hin ga ban. Nga mo da i na mesure yaŋ sambu kaŋ ga borey punir. Boro kaŋ na taari laabaari samba, dawka kaŋ i ga dake bora boŋ, nga neeya. Wo-din ga boro ga ne kaŋ taari laabaarey sambayaŋo a ga hin ga ban. A ga hin ga ban. Ok. Merci beaucoup, araŋ di, wo-ne mo no ka ga to nangu kaŋ iri hunkuna faakaara a ka ga ban. Ni bay kaani wo a taalo ga ti kaŋ a ga ban quoi. Hawsancey no ga ne layfin da di kaaray, wa les bonnes choses ne durent jamais. Mais avant de se dire au revoir de façon définitive, nous allons écouter la chronique de l'émission Tous à la Fada. Amis jeunes de la Fada, bonsoir. C'est l'heure de la chronique et aujourd'hui nous allons parler de la préparation aux examens de fin d'année. Chers amis scolaires, les épreuves approchent à grands pas et la Fada a pensé à vous. Voici quelques astuces pour mieux aborder et réussir vos examens. Étape 1, planification et organisation. Il est essentiel d'établir un planning de révision réaliste. Il faut d'abord identifier les matières à fort coefficient ainsi que celles dans lesquelles vous avez des difficultés. Ensuite, répartissez votre temps de révision sur plusieurs semaines en fonction de vos moments de concentration les plus efficaces. Concentrez-vous sur les notions essentielles du programme et les thèmes récurrents dans les annales. Pour faciliter l'apprentissage, réalisez des fiches de révision claires et structurées à l'aide de schémas ou de cartes mentales. Utilisez également des techniques de mémorisation efficaces. Étape 2, maîtrise des méthodes de travail. Il est important de maîtriser les méthodes propres à chaque type d'épreuve. Pour les examens écrits, il faut lire attentivement le sujet, rédiger un brouillon, structurer sa réponse, gérer le temps imparti et se relire soigneusement. L'entraînement avec les annales permet de se familiariser avec les exigences des épreuves et de mieux gérer la pression du temps. Le travail en groupe peut aussi permettre de clarifier certaines notions et d'échanger sur les difficultés rencontrées. N'hésitez pas à demander de l'aide à vos enseignants, à vos proches ou à consulter des ressources éducatives en ligne. Étape 3, préparation physique et mentale. Le sommeil est indispensable pour mieux assimiler les connaissances et gérer le stress. Adoptez une alimentation équilibrée, riche en aliments qui favorisent la concentration comme le poisson gras, les noix, les fruits et les légumes. Pratiquez une activité physique régulière pour réduire le stress et améliorer votre concentration. Intégrez également des techniques de relaxation comme la respiration profonde ou la méditation pour rester calme. Il est important de prendre soin de son bien-être émotionnel afin d'éviter le surmenage, de se fixer des objectifs réalistes et de célébrer chaque progrès. Étape 4, le jour de l'examen. Préparez vos affaires la veille : documents d'identité, stylo, crayon, gomme, etc. Arrivez à l'avance pour éviter le stress inutile et prendre le temps de vous installer. Lisez attentivement le sujet. Identifiez bien les consignes et gérez votre temps efficacement. N'oubliez pas de vous relire avant de rendre votre copie en vérifiant l'orthographe, la grammaire et la présentation. Chers amis, voici notre contribution du jour. C'était tout pour la Fada. Gardez espoir, demain il fera beau. Merci beaucoup. C'était la chronique de l'émission Tous à la Fada. Wo kaŋ n'iri margu hunkuna me mo neeya, iri ka ga to iri hunkuna faakaara me. Faakaaray kaŋ ra iri salaŋ mate no i ga te ga laabaarey, taari taari laabaarey kaŋ borey ga dagu ngey tanjay boŋ, haw care ga yaŋo, taari sanni ci kaŋ manti cimi no yaŋo, mate no i ga te ga gaayi. Neewo Ɲamay furtajey, iri nda i no na faakaara te. Faakaara mo iri mana ka ga te kala i wane bira do, i fuma do nga no iri ka ga faakaaray wo-ne wo te. Faakaaray kaŋ ra i cabe iri se kaŋ hari no kaŋ a ga hin ga ban, amma kala da day borey na ngey muduney maksu. Mayyaŋ no hima ga kambe daŋ bora kulu, boro kulu no i mana ka banda. Sokfa bine iri kaŋ ga ti furtajey, i ne iri no hima ga kay ga tangam, zama i ne da baston kuro ga di no. Iri ga no taalo go, iri mo no da haya ka, iri no a ga jin ga di, yaadin ga iri no hima ga kay ga tangam iri boro se. Boro fo si tangam boro fo se, iri no hima ga kay ga tangam iri boŋ se. Amma day iri mo, iri si wasa iri boŋ se, kala da day i na kambe daŋ iri se. Hino, alfagey, kwaara koyey, bora kulu na kambe daŋ iri se. Da manti wo-din kulu, taari taari laabaaro wo, i ci kaŋ a ga hin ga mooru nda iri. Zama da ni ga koy goro neewo Ɲamay, ma koy ga ne nangu ya-cine filaana no ni go, ma haw boro fo ga, ni di yaadin ga, ni na ni boŋ zamba, ni na laabo zamba, kaŋ se i ne boro yaŋ ngey wo lakkal kanay da baani goray day no si kaanu i se. Baani si ba borey ga goro baani. Da borey goro baani kulu a g'i dorandi no. Wo-ne boŋ no iri ga faakaara gaayi. Haza wassalam. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Habibu. Merci vraiment.